Quest'emda hai do ina massa discussiuns enturn ina terra. La Grezia. Numnadamain ho la Grezia nins daners pli. Ma che far sche ina terra ho tutteneda nins raps pli? Per sclerir quella domanda èn blers politichers s'antupos quest'emda. La Grezia survegn schon dapi tschun onns daners dall'Uniun Europeica per che la mondi buc bancrut. Mo alla fin da quei meins fussi stau a fin cugl agid, pia per la Grezia neras uras da mirar co vinavon. Ils politichers han stuiu decider, sch'i vulan prolungir igl agid ni buc. Prender agid vul dir prender daners, muntass setener vid las reglas dall'Uniun Europeica e cunzun spargnar. Quei plascheva buc als Grecs, mo els han stuiu decider. Ed ier ein ei sedecidi. Bugen ni nuidis han els dumandau da prolungir igl agid. Ussa survegnan els els proxims quater meins vinavon daners, ston denton setener vi da quei che vegn pretendiu dad els. Spargnar. Damai pils proxims quatter meis survegn la Grezia anc daners dall'Uniun Europeica. Ma scu agl insomma savia neir uschè lunsch chi la Grezia ho insomma nins raps pli? Il problem dalla Grezia ei che la onns ed onns dau ora pli daners che la veva insomma en cassa. Emplenir quella cassa san ins cun far pagar taglia, quei quels daners che il pievel sto dar giu per che il stadi sappi funcziunar. Mo la Grezia han biars cuglianau ed han pagau memia pauca taglia. Il stadi ha buc controllau bein, sch'el survegna propi ils daners ch'el vess da bien. Aschia mauncan uss ina massa daners alla Grezia. Quels daners duvrass il stadi per baghegiar vias, spitals e scolas e per dar las pagas a tut quels che lavuran leu. Ed eschi veva dentuorn memia paucs daners pervia da quellas bassas taglias ha il stadi tuttina dau ora ina massa daners, e quei cunzun per quei che s'auda al stadi, per la posta, pels trens e per las lingias da telefonar. A leu han bia memia biaras persunas luvrau ed er quellas pagas ha il stadi stuiu pagar. Pia, la Grezia ha dau ora bia dapli daners che quei che vegniu en, aschia ei la cassa vegnida pli e pli vita.